Best defender Dambuza. Yala mkhathini Dambuza. Dambuza, Dambuza. Sanibonani, igama lami nguKuhle ngakaMamba. Nawucala kubonga bakaHappy nje kulama-sponsors laba silethele wona kulama game. Eish, ngiyobonga nanayo inkomishana lencane lana. Sifiso sami ngifisa ukuthi nalabanye bafike lana kungagcini ngami. Yabo. Eish. Eyo benza isifiso sami bengifisa ukuthi nalaba labalandzelako bafike lana. Sifisa ukuthi nabakaHappy basponsorise lenye i-tournament ema-under 18. Naku lesifisile siyabonga. Yini lento hafu ufisa sala asponsor demanda 18 kambe soyaphuma so Eh sesiyaphuma and sesiba nento esihleti phasi solo labanye bangadlali. Eh Sikhulisela ukuthi into hamba ningene kuma senior teams. Yiphi iqembu othandayo wangwane ongafisa ukudlalela njengoba ubonakala uyi best defender namuhla. Esiqembu lengithanda ukudlalela mina ngithanda Sihlangu. Vele ngifisile ukusidlalela. Bese konke na national team. Eh Yini le wena namhla ube i best defender kuyo yonke le tournament? eish. Hey kuningi kakhulu kulalela abocoach ukuthi bathini nokukhulumisa abadlali sibambisane. Eh nako konke nje lokunye. Eh.